Lxir fell-awen, imsefliden n ṛṛadyu n Tizi Wezzu, kunwi ara yeddun yid-neɣ d wahil-nneɣ i wass-agi n lexmis, nnuba n ddin n tcerɛit i d-ittuɣalen ɣer-wen. Ad d-yili yid-neɣ srid Docteur Bouizri, ak-iniɣ merḥba yes-k. Merḥba, bxir, Racida, slam. Ad teqqimem yid-neɣ, tzemrem ad d-tessiwlem ɣer yilem 26 22 90 41, neɣ ilem 26 22 90 44. Ad nessurfem kan akka ɣef ṣṣut iwumi uḍneɣ ciṭṭaḥ. Ad teqqimem yid-neɣ akked Docteur Bouizri, imi tikkelt iɛeddan yella-d useqsi ɣef wakal. Wagi d aseqsi n Ṣalaḥ, yenna-yak akal izemzen meqbel ad yebḍu. Daɣen aseqsi wis sin, zzakat, ma yella ad tt-id-yefk i weltma-s neɣ aya. بسم الله الرحمن الرحيم. Merḥba yes-wen, wid d-ittaken tameẓẓuɣt i lawan-agi i ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Akka, Racida, ad nǧaweb, ad d-fkeɣ tiririt i gma-tneɣ Ṣaleḥ si Tizi Wezzu. Asteqsi amezwaru i d-yenna f ayen yeɛnan zzenzen tamurt, yeɛni seg watmaten-is yezzenz tamurt qbel ad tebḍu gar lwarata. Leǧwab-ines, ad d-nebbeɣ atmaten-nneɣ merra d-ittaken tameẓẓuɣt i lawan-agi, ad d-iniɣ belli ttrika, mi ara yemmet bab-is, ur iǧuz ara ad tt-izzenz yiwen seg-sen, s yiwen si lwarata, ma d aqcic ama d taqcict, siwa ma yella bḍan-tt. Kul yiwen iban-as-d umur-is, iban-as-d lḥeqq-is. Mbeɛd, kul yiwen yesɛa lḥeqq ad izzenz. U daɣ tella daɣ ccufɛa, ad d-yas wass ad d-nemmeslay fell-as, daɣ ccufɛa, yiwen yebɣa, iṣaḥ-it-id uxxam, yebɣa ad t-izzenz. Zwaren watmaten-is, yessen-as, yezmer ad d-cefɛen. Walakin yesɛa lḥeqq ad izzenz amursu n wakal, neɣ axxam, neɣ taḥanut, siwa ma yella, axaṭer mazal-iten di l'indivision, mazal ɛla ccuyuɛ, i s-qqaren s taɛrabt ɛla ccuyuɛ. Melmi d-iban umur-is, yesɛa lḥeqq ad t-izzenz. Tura, amursu-agi n wakal i yenzan, yesɛa tifrat. Yezmer ad hedren akk d winna i yuɣen, ya imma ad t-id-yerr s armi d idrimen-is, ya imma win akken yezzenzen, ad s-yini kini, ad msuffaɣen, mi qqaren taxaruj, ad msuffaɣen, ad s-yini kini, ay teǧǧem amur-nwen deg umursu-agi n wakal, nekk ad ken-ǧǧeɣ amur-iw deg umursu-in wiyaḍ. Dagi, bien sûr, s l'expertise, s lxabir, ukaḍa, mačči kan akka s wawal. Awah Rebbi, bac ur yettili ara lbaṭel, ur yettili ara ḍḍulm. Asteqsi-s wis sin, Zzakat. F zzakat, ak-iniɣ a gma, yeǧuz ad tefkeḍ leɛcur-inek, zzakat-inek, i weltma-k, ma txuṣ. Ma txuṣ. Txuṣ, s uxxam-is weḥd-s, tejwej s uxxam-is weḥd-s, yeǧuz bac ad s-tefkeḍ leɛcur, tesɛiḍ sin lajer, yeɛni lajer amezwaru, tessufɣeḍ zzakat-inek, lajer wis sin, d ṣṣila, ṣilat ṛṛaḥim, d idammen-ik, d weltma-k, d nettat i yezwaren wiyaḍ. Yerbeḥ, ad d-neddem iseqsiyen-nwen ɣer yilem 26 22 90 44. Nettraǧu ma yella wacu awen-d-nernu ɣef lumuṛ n ddin ama di ddunit. Weltma-tneɣ Ferruǧa, lxir. Lxir. Merḥba yes-m. Ay, yes-m, merḥba, lxir. Ad d-testeqsiḍ Docteur Bouizri? Yerbeḥ, aha. Ay d-isel. Am d-isel, Ḥemza. Sɛiɣ yelli. Anɛam. Jeune, ixṭeb-itt yiwen, d amrabeḍ. Après, twalaḍ zik asmi zwaǧen ara, nẓer tella ddeɛwat imaren, si zik asmi zwaǧen ara. Ma tura, jusque nesbeɣ ama tenna-k muqel, ma ǧǧan zik ddeɛwat, ma d aqal ur ẓriɣ ara, d-steqsiɣ. Yerbeḥ. Wagi d aseqsi n weltma? D ayagi kan. Ulac aɣilif, ad tesleḍ ttawil n ṛṛadyu. Qqim di lehna. Ad d-nernu iseqsiyen nniḍen ɣer yilem 26 22 90 44, neɣ ilem 26 22 90 41. Lxir fell-awen. Merḥba yes-k. Isem-is? Karim. Akka ccix, rapidement. Yerbeḥ. Alors, yiwen umeddakel-iw, bon, baba-s yeddivorsi, mass amezwaru. Yeddivorsi, donc, mbeɛd baba-s-nni iɛawed zzwaǧ et tout, tura ccɣel yendem. Yebɣa ad d-yuɣal d tmezwarut-nni, est-ce que ḥlal ad d-yuɣal, neɣ ma ilaq amek ara yexdem, neɣ... A gma Karim, semḥ-iyi, Racida. A gma Karim, i tselleḍ? Ala. Mi s-yebra i tmeṭṭut-is tamezwarut, par jugement, neɣ yebra-yas kan s wawal? Yeffeɣ-d le jugement. Jugement, yeffeɣ-d, Est-ce que déjà yebra-yas acḥal iberdan, neɣ c'est la première fois i s-yebra, yeɛni le divorce amezwaru? D amezwaru. Tura yebɣa ad d-yerr tameṭṭut tamezwarut umi yebra, akka? Tura yendem deg wayen i yexdem, tura yebɣa ad d-yuɣal ɣer tmeṭṭut-nni tis snat. Allah ibarek. Ad tesleḍ i trit a xuya Karim, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Di lehna. Ad nernu aseqsi nniḍen, neɣ ad nerr ɣef iseqsiyen-agi, ar deqqal ad nuɣal ɣer isawalen-nwen. Qqimet-d yid-neɣ akked Docteur Buyezri. Ferruǧa d aseqsi amezwaru ɣef zzwaǧ. A weltma Ferruǧa, ad am-iniɣ, macahu. Di zik yella wawal-agi, imrabḍen s leqder-nsen, s lɛezz-nsen, s lḥerma-nsen, ur ttaken ara yessi-tsen i uqbayli. Ad nehder kan akka bac ad nefhem, ad nemsefham mliḥ. Tagi d lɛada taqdimt. Mi ass-a, a weltma Ferruǧa, akka tenniḍ yelli temseqbal akked uqcic-agi, mserḍan, ur ilaq ara ad afen uguren. Ilaq ad sen-texdem ifadden, ama d kunwi d tawacult n teqcict, ama d tawacult n weqcic, ad s-inin ayɣer ad truḥeḍ ad taɣeḍ matalan taqbaylit neɣ acu. Xaṭi. Xaṭer lmizan n Sidi Ṛebbi d lɛadel. Ṛebbi yenna-d: "إن أكرمكم عند الله أتقاكم." Yusa-d weqcic, iqsed-d nnesba, d aqcic yelhan, d axeddam, d win ixeddmen di leḥlal, win ara iḥerzen lamana, ad iḥerz yelli-m, fket-as-tt, xaṣaten mseqbalen, xaṭer rrḍa d netta i d tarekkizt di zzwaǧ. Rriḍa i uqcic d teqcict, imawlan ad ɛiwnen, ad xedmen ifadden, ad ɛiwnen igerdan, arrac bac ad jewjen, ama d aqcic ama d taqcict, mačči ad sen-xedmen uguren. Wagi d tacerɛit a weltma, ḥerz yelli-m, ɛiwen-itt di zzwaǧ-agi, madam temseqbal akked uqcic-agi, ur ilaq ara ad sen-txedmem uguren, iǧuz s lferḥ d ameqqran. D-ifk Rebbi ayen ilhan. Ad nruḥ arma d Karima si Bgayet, ɛla xir. Alo, ɛla fell-awen. Xir weltma. Xir, kan si Bgayet, ad seqsiɣ ccix, ɛla xir. Ɛla xir, lɛafya. Nekkini d yiwet, ɛniɣ, aql-aɣ si Bgayet, sɛiɣ dderya. Beɛd uɣaleɣ sɛiɣ, meɛna ɣlin-iyi-d. Sɛiɣ 65, sɛiɣ ɣlin-iyi-d 50. Ubeɛd, bzaf i d-yennan, ilaq ad truḥeḍ, tciwreḍ ccix, ur d-iqqar d ruqya, ur d-iqqar d balak d tabaɛit tesɛiḍ. Ma d ruḥeɣ, uɣeɣ awal-nsen, ẓriɣ, beɛd ruḥeɣ, yenna-yi-d ccix-nni, yenna-yi-d, ilaq ad tezluḍ, puisque d tabaɛit tesɛiḍ. Beɛd nekkini bɣiɣ ad aɣeɣ awal n ccix, bɣiɣ ad zluɣ, neɣ wagi akk ccarik fellah. Bɣiɣ ad waliɣ ccix acu i d-yini deg wannect-agi. Aya kan. Yerbeḥ a weltma, ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu, qqim di lehna. Ad nuɣal ɣer useqsi n gma-tneɣ Karim. Gma-tneɣ Karim yenna-d ɣef umeddakel-is, atan baba-s n umeddakel-is yebra i tmeṭṭut-is s wexxam n ccreɛ, s lmeḥkama. Mbeɛd yendem, yebɣa ad tt-id-yerr. Leǧwab ad s-iniɣ, lḥemdullah imi yendem. Xaṭer ayɣer mi d-nniɣ awal-agi, berru iǧɛel-it Ṛebbi subḥanu d netta i wakken qqaren dernier recours. Ma yella ulac akk tifrat, dayen. Yefka-d ccreɛ aṭas n les remèdes, aṭas n ddwawiyat i d-yefka, yeǧǧa berru-agi d aneggaru, akken di lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم: "أبغض الحلال عند الله الطلاق." Mačči kan dɣa bnadem yerfa kan cwiya, yefqeɛ ɣef tmeṭṭut-is, mbeɛd berru, la justice tewweḍ. Madam yendem, yebɣa ad d-yerr tameṭṭut-is tamezwarut, yemma-s n warraw-is, iǧuz, d ayen ilhan, d ayen yessefraḥen s waṭas. D acu? Ad yexdem lfatiḥa tajdiṭ. Xaṭer ma d-mi testeqsa gma-tneɣ Karim, yenna-ak yeffeɣ-d le jugement, yeɛni par voie de justice. Ça veut dire mi d-yeffeɣ le jugement si la justice, mbeɛd leɛqed-nni amezwaru, l'acte de mariage amezwaru, ad yefsex, dayen ad iruḥ. Ça veut dire tura ur sɛin ara leɛqed. Ad yexdem deux choses. Si Mamour, lamer amezwaru, ad iɣer lfatiḥa tacerɛit, yawi ccix ad s-iɣer lfatiḥa, imawlan ukada, tajdiṭ s teɛmamt, tajdiṭ, la dot, yeɛni kulci d ajdid. Mi tt-yefra akked ccreɛ, mbeɛd ad iruḥ ad ixdem lekwaɣeḍ-is di l'APC, yeɛni ad iɛeqqed yid-s leɛqed wayeḍ. Ad kemmleɣ, maɛlic, ma ugnin di tilifun, mbeɛd tfeḍḍel. Lxir. Gma, merḥba yes-k. Axir fell-awen, axir, Saɛid Ccix Mucwali. Ɛlexir, ad k-nsel a gma, merḥba. Axir a Ccix. Ɛlexir, lɛafya. Anwa gma-tneɣ? Bon, ok, bon, chauffeur taxi, ipus voyage akkagi, kkreɣ-d akken 5 ṣṣbeḥ, mbeɛd yezmi-d umcic abrid, nɣiɣ-t. Bɣiɣ acu leḥkem, d acu ara xedmeɣ, ur ẓriɣ ara. Semḥ-iyi, chauffeur taxi, acu d-yeɣlin? Amcic, amcic. Yenɣa amcic. Amcic, nek izger-d abrid, nɣiɣ-t. Yeɛni, suref-as, izger-d abrid, tenɣiḍ-t. Anɛam, bɣiɣ acu leḥkem-is, Mucwali. Ur respecti ara lkod umcic-agi, ɛla balek, yeɛni. Ur iruḥ ara deg umkan les piétons, neɣ acu, maɛlic. Ad tesleḍ i tiririt a gma, ad tesleḍ. Yalla. Ṣaḥ. Ad nkemmel daymen ɣef berru-agi, ad d-nini, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa Racid, axaṭer tura yezmer ad d-yini yiwen acu lmeɛna-s ṭṭalaq i d-yeffɣen si la justice. Ṭṭalaq i si teḥkem la justice, wagi qqaren-as di lluɣa n tcerɛit, ṭṭalaq ba'in, baynuna suɣra. Acu lmeɛna-s baynuna suɣra? Meɛna yesɛa lḥeqq, mačči d tid kan s wawal, as-yini yuɣal-d a madame, xaṭi. Ilaq ad iɣer lfatiḥa tajdiṭ, d lfatiḥa. Kullec si lqa. Mbeɛd wa ad iruḥ ɣer l'APC, ɣer lbaladiya, neɣ ɣer nnuṭir, akken i yebɣa, ɛla ḥsab la loi 84-11, l'article 18, yenna-d tesɛa sin iberdan, ima ad iruḥ ɣer l'APC, ɣer lbaladiya, neɣ ad iruḥ ɣer nnuṭir, bac ad iɛiwed leɛqed ajdid. U s lferḥ d ameqqran bac ad d-yerr yemma-s n warraw-is, lferḥ n warraw-is, ncallah yesdukkel Rebbi tasa d wi tirew. Ncallah, ṣaḥit. Ad nkemmel deg useqsi weltma-tneɣ Karima si Bgayet. Ɣef dderya. Anɛam, weltma-tneɣ Karima si Bgayet, ass-in ɛṭiha ṣṣeḥ imi d-testeqsay, xaṭer ayen tikwal, Racida, teffeɣ leɛqel, llant tlawin i yettruḥun xeddment lbidɛat ukada, iderwicen, iseḥḥaren, igezzanen, ugad-agi, c'est vrai, tura layas-agi yewɛer. Nekkni wa Rebbi ur nettayas ara. Ilaq bnadem ad yili scientifique, toujours akka i d-qqareɣ Racida, bnadem ad yili scientifique, méthodique, yeɛni ɣas ur yesɛi ara diplôme, ad yesteqsi. Ad iruḥ s imusnawen, ad yesteqsi, ad yawi tidet si tala, si lɛinṣer, ad yeswa aman yeṣfan, mačči apipri kan. Xaṭer iɣer tura mi ifat yesɛa lazma, yesɛa un problème, llan wigad yettfaraṣen, qqaren-ak yettfaraṣen, rrbeḥ i twaɣit. Mi walan tameṭṭut ur tesɛi ara dderya, llan les charlatans, malheureusement, ad iruḥ ad s-yini, mxedmeɣ kada, ddwa, mec ɛaref ih, awi-d akka, awi-d ayaziḍ azeggaɣ, awi-d aqelwac aberkan, awi-d kada, zlut idammen, u kada, ila axirih. Mbeɛd idrimen, llan wigad yessuturen idrimen imeqqranen, malheureusement, malheureusement, c'est-à-dire, tafeḍ un professeur, un médecin spécialiste, iban acḥal la consultation-ines, acḥal. Wa 60000, wa 100000. Ugad-agi ssuturen amelyun, amelyun d nnefs, amelyun kada. Ttfaraṣen rrbeḥ di twaɣit, c'est malheureux. C'est malheureux, d wani yiwen yetqelleq, yesɛa ugur, ad profitin ugur-nni, dɣa ad xedmen yes leswaq. C'est pour ça, ad d-iniɣ a weltma Karima, d Rebbi i yettṛezziqen tikkelt tamezwarut, ilaq ad nezwir deg-s. Llan wigad yettṛezziq Rebbi mi yebɣa, mačči mi nebɣa. Tikwal aseggas, tikwal 10 snin, tikwal 15 n sna. Yettṛezziq Rebbi mi yebɣa. D acu, tameṭṭut neɣ argaz ilaq ad xedmen ssebba. Ad dawin, tamezwarut ilaq ad ruḥen ɣer le médecin, ad ruḥen ɣer ṭṭebba, s imusnawen. Rebbi di Lqur'an ad fas'al bihi xabira. Les experts deg wayen yeɛnan tazmert, deg wayen yeɛnan akk lecɣal-agi, d ṭṭebba, d les médecins. Dagini, tura ma yella, ad am-d-inin belli nekkni, Allah ɣaleb, nexdem akk acu ilaqen, dayen, ulac, rju Rebbi. C'est bon, rju Rebbi subḥanahu, walakin rnu daɣ ṭṭef lasbab, llan wigad ixeddmen qqaren ṭṭebb lbadil. Ṭṭebb lbadil-agi, ttdawin s leḥcawec-agi, llan les médecins spécialistes di lecɣal-agi. Nessen-iten, d irgazen yelhan, ama d tilawin, ma ca Allah, ttdawin s tmussni. Taḥcict, d nettat akk i d laṣel n ddwa. Ddwa. Melmi ma nuɣal ɣer ttarix. Fabittali, ass-agi fɣed neqqar ṭṭebb lbadil neɣ ṭṭebb laṣil fi lḥaqiqa, ṭṭebb nnabawi, wigad i t-yessnen mliḥ, ɣran-t d leqraya, je dis bien, bac ur d-keččmen ara les charlatans, smeḥt-iyi ɛla kulli ḥal f wawal-agi, walakin ilaq ad nehder tidet. Wigi ttprofitin, non, ad neqqar win yeɣran, yeɣra-t, yessen-it s ttejriba, s tmussni. Wigad-agi ttɛawanen. Ttɛawanen di tezmert, tura mačči deg spécialité-inu bac ad d-iniɣ, walakin ẓriɣ belli wigad-agi ttɛawanen, mi llant tigad ur nesɛi ara dderya, uɣalent sɛant dderya. U ma txedmeḍ rruqya tacerɛit, rruqya ccerɛiyya, s wawal n Rebbi faqaṭ, ur d-keččmen la iqelwacen, wala izamaren, wala. Melmi tessiḍ am yini zlu, ẓer belli dinna yella lekdeb. Tagi akk timezliwin akk lecɣal-agi kamel, attention, ilaq ad neḥder, xdem trois étapes-agi a weltma Karima, u ncallah am ass-a ɣ-d-tessiwḍeḍ, ad ɣ-d-tesferḥeḍ, ad kem-id-irzeq Rebbi s dderya, ncallah. Ncallah. Nesɛa asiwel nniḍen. Ad nkemmel ihi ɣur gma-tneɣ, inna-k isuref-iyi-d umcic. Isuref-as-d umcic gma-tneɣ, acu ak-iniɣ a gma, kečč taqaɛet chauffeur taxi, tleḥḥuḍ s ṭumubil-ik, teffɣeḍ-d ṣṣbeḥ, ur tɛemmeḍ ara. Tura bac bnadem ad iɛemmed, ad iɛemmed ad ineɣ amcic, ad t-iwali akka f rrif, ɣer lfusi, ad iruḥ ad t-ineɣ, din ur iǧuz ara, ad t-ineɣ mebla ssebba. Walakin madam tt-id-isuref, tt-id-igzem-ak-d abrid, tḥuẓeḍ tenɣiḍ, la cay'a ɛalayk, ur tesɛiḍ ara ḥetta ddnub. Ulac lkeffara. Ulac takeffart, ulac walu. Netta ijmeɛ-it Sidi Ṛebbi, yekteb-as Ṛebbi lmut-is akken, yakk ayen d-ixleq Ṛebbi, akk amek i s-yekteb Ṛebbi, amek i s-yura lmut-is, ma d keččini ur ḥezzen, ur ttqelliq, madam mačči kečč i iḍelmen. Lukan kečč i iḍelmen, ad k-iniɣ yya-k d Ṛebbi ṣṣbeḥ, ini-as a Ṛebbi semmeḥ-iyi, astaɣfir Llah, walakin madam netta i k-d-igezmen abrid, tḥuẓeḍ-t, yemmut, keččini ur tesɛiḍ ara takeffart, ur tesɛiḍ ara ḥetta ḥaǧa, a gma-tneɣ. Nesɛa asiwel nniḍen, Munya, lxir. Mselxir fell-awen. Merḥba yes-m. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Anɛam, aql-ikem-id yid-s. Mselxir ccix. Mselxir weltma. Bɣiɣ ad seqsiɣ asteqsi-nni ur nessin ara, yeqqar uqcic yebɣa akken-nni, d idrimen. A weltma, a weltma. A Munya, Munya, ma ulac uɣilif, ɛiwed-aneɣ-d, ur d-nsel ara akken ilaq. Qqareɣ, baba yebɣa yiwen, nekk bezzaf, nekk yebɣa-yi. Ihi. Après, aqcic yebɣa akkagi, d imawlan, mbeɛd imawlan d idrimen, xaṭi. Anwa i yugin seg imawlan? Imawlan-im neɣ imawlan-is? Ala, baba i yugin, yenna-d parce que idrimen xaṭi. Tettmettilim d iḍulan. Akka. Iḍulan, iḍulan. Tesɛa lnisba, tesɛa lnisba tamezwarut. Akka. Yerbeḥ. Ad tesleḍ i tiririt yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Nnan asiwel nniḍen, Nassim? Aha. Ad nkemmel ihi, ad d-nerr ɣef useqsi-agi n Munya. A Munya, acu ara m-iniɣ tura, tura i d-nehder f zzwaǧ. F zzwaǧ, nenna-d belli zzwaǧ d rrḍa. Walakin madam tella nnesba gar-asen, yeɛni mnasaben, tamezwarut. Mbeɛd, aqcic-agi yusa-d bac yebɣa ad yejweǧ yid-m, baba-m yenna-yam xaṭi, madam nesɛa nnesba gar-neɣ d iḍulan, ur qebbleɣ ara. Tagi, a weltma, deg uɣerbal n ccṛeɛ ur tesɛi ara lqima. Ur tesɛi ara lqima. Axaṭer ur ilaq ara ad nemneɛ ayen illan iǧuz di ccṛeɛ. Tura ma yella ikukra, ad d-yini kukra, ur bɣiɣ ara, ugadeɣ tilufa ɣer zdat, ahat, semmeḥ-iyi, ɛla kulli ḥal ur ẓriɣ ara, balak llan, nnesba tamezwarut, ahat llan uguren. Llan uguren. U mačči lmeɛna-is ma llan uguren akked nnesba tamezwarut, dɣa ula d kemm ad txellṣeḍ ayen ur texdimeḍ ara. Xaṭer des fois yella lqiyas ur iɣleḍ. Ad as-yini belli qbel 20 sna-agi nesɛa nnesba gar-asen, ur terbiḥ ara teqcict-nni, ur nettak ara s axxam-nni. Ayɣer? Wagi qqaren-as d ṭṭira. Ṭṭira, yemneɛ-itt Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ccṛeɛ d-iqqar d leḥram ṭṭira-agi. L'essentiel, kemmini madam temsefhameḍ akked weqcic-agi, d mmi-s n tfamilt, netta d aqcic lɛali, d argaz ad kem-iḥerzen, iḥerzen imawlan-im, iḥerzen tafamilt-im, ur walaɣ ara ḥetta ssebba bac baba-m ur iqebbel ara. Dagi i ilaq ad yili dialogue, lḥiwar, dɣa dagi ad fkeɣ tiɣri yakk i yimawlan, yakk ad sen-iniɣ, awah a Rebbi ad txedmem lḥiwar, ad txedmem dialogue, communication akked dderya-nwen. Surtout lǧil n wass-a, balak lǧil n zik, argaz akked urgaz ad msefhamen di ssuq, mbeɛd ad s-yini fkiɣ-ak yelli, mmi-k, tedduḍ ad d-yaweḍ s axxam umɣar, ad s-yini i tmeṭṭut-is, ad s-yini, ih, atan yelli-m fkiɣ-tt, yeɛni pas de recours, pas de walu, ma ur tt-yeɛǧib ara, taqerrut ɣer lḥiḍ, neɣ ad s-yettawi zan, mi tura tbeddel ddunit, xaṭi, ccṛeɛ d-iqqar, kulci s la transparence, s wawal ziḍen, ad s-yini a yelli nekkini kukraɣ. Tura kukraɣ, atenti ssebbat i yi-iǧeɛlen ad kukruɣ, walakin ma nettat teṭṭef di zzwaǧ-agi, msefhamen, mseqbalen, ur walaɣ ara ḥetta d ssebba bac ad yuɣal baba-s d ugur. Awah a Rebbi, ad nɛiwen dderya-nneɣ bac ad jewjen, ad mserḍin, u ad ten-nɛiwen, ad nbedd did-sen, axaṭer mačči kan dɣa mi jewjen, mbeɛd bqa ɛla xir, ur ten-ssinen, ur ɣ-ssinen, xaṭi. Ad ḥwiǧen nnaṣiḥa-nneɣ, ad ḥwiǧen tamuɣli-nneɣ, awelleh-nneɣ, wa hakada. Ncallah baba ma yi-d-yehdu Rebbi, ncallah aqcic-agi d aqcic lɛali, u ncallah ad neḥḍer di lferḥ-nwen. Ncallah, ṣaḥit. Nruḥ arma d isawalen-nwen. Ɛelxir a gma. Ur k-d-nsell ara a gma. Ɛelxir. Alo, salam ɛlikum. Ɛlikum ssalam. A gma, merḥba yes-k. Seqsi-d ccix. A ccix, salam ɛlikum. Allah yesselmek. Ur d-yeffiɣ ara ṣṣut akken ilaq a gma, ur ẓriɣ ma d ṛṛadyu i tceɛleḍ. Dayen, ad d-nernu asiwel nniḍen ar deqqal. Ihi ad nkemmel dayem yid-k, ccix, akka d-tenniḍ, ilaq ad yili wawal daymen akked dderya, imi ilaq ad yili wawal. S wazal-is. Ilaq ad yili wawal, xaṭer awal-agi yettak-d tafat, yettak-d tafat. Mkul yiwen anda yesɛa ugur ad t-id-yini wayeḍ. Ur ilaq ara daɣ mimi igerdan, mimi ilmeẓyen, ilaq ad tteffren f yimawlan-nsen. Ilaq ad tteffren, ilaq tidet. Xaṭer si lǧiha n dderya, si lǧiha imawlan. Ad mɛawanen afus deg ufus, ad d-ifk Rebbi, xaṭer lumuṛ-agi s ccura, Sidi Rebbi yenna-k: "Wa amruhum cura baynahum." Imensi fi ttemcawaren iɛeggalen, mi kan qqaren-as-d ẓiḍ bnin. Ma yella yiwen ixeddem kan ṛṛay-is, kul ijebbed weḥd-s, mbeɛd ad uɣalen leḥyuḍ gar imawlan, gar dderya, dderya n wass-agi, llan wigad yellan fragile, ttawḍen ar twaɣit, wa iruḥ ar suicide, wa iruḥ ikreh akk ddunit, wa kada, xaṭi. Ilaq l'encadrement, même après le mariage, après zzwaǧ, ad yili toujours awelleh imawlan, ilaq ad ɣeflen. Ma yella d leɛwayed-agi i yellan gar-aneɣ, ur nqebbel ara zzwaǧ ɛla ǧal tagi neɣ tagi, ur ilaq ara. Yerbeḥ. Nesɛa asiwel nniḍen, Ɛebdelwahab, ɛelxir. Ɛelxir fell-awen, ɛelxir ccix-nneɣ. Ɛelxir, lɛafya, ɛeslama-k a Si Ɛebdelwahab. Ɛeslama-k. Ccix, nekk bɣiɣ ad k-steqsiɣ, yedker-d Rebbi deg surat Yasin, أصحاب القرية, yedker-d Rebbi deg surat Lburuǧ, أصحاب الأخدود. Naɛam. Yeɛni ɣriɣ Muxtaṣer Bnu Katir, ur ufiɣ ara wacu zzman i yellan lqum-agi. Yeɛni, ur d-yenni ara lqum Sidna Musa, neɣ lweqt-nni yella Sidna Ɛisa, neɣ beɛd-nsen, neɣ. Naɛam. Dɣa ccix ad d-iniḍ, naɛam. Ma tufiḍ amek ara ɣ-d-iniḍ wacu llan, yeɛni lweqt i yellan lqum-agi. Naɛam. U tbarek Allah fik a ccix-nneɣ. Allah yesselmek, Allah ibarek fik. Ruḥ di lehna, ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu akked Docteur Bouizri. Ila win useqsi-agi. Ad d-nerr kan ɣef useqsi-agi, ar deqqal ad d-nernu isem-nneɣ. A gma Ɛebdelwahab, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, madam ttaken iseqsiyen, yeɛni, icudden ar ddin, ar ttefsir n Lqur'an Lkarim, ar ttefsir n lḥadit, d ayen igerrzen s waṭas. Netta, wah Rebbi, yeɛni, iseqsiyen ad ketren. Ayɣer? Axaṭer yiwet tamusni di tcerɛit, wigad-agi, a gma, usan-d di zzman n Sidna Musa. Di zzman n Sidna Musa, yeḥwaǧ aṭas n tefsir, ɛla kulli ḥal. Ad k-weɛdeɣ di ddurt wayeḍ, ncallah, beɛd 15 yum, ad ak-d-fkeɣ ttafaṣil, xaṭer ayɣer taqṣat أصحاب الأخدود, acu sen-yeḍran, bac ad nawi s-yisen lɛibra. U daɣ أصحاب القرية-agi, lqarya-agi mi t-id-yebder Lqur'an Lkarim, mačči kan lqarya meɛna taddart, meɛna mumkin tamdint, mumkin anda ttilin lɣaci, u Rebbi mi d-yebder ad d-yini أصحاب القرية, معناتها ناخذ العبر. Ba ma d-yini: "لو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض." Aṭas n layat-agi i k-weɛdeɣ, ncallah, beɛd 15 yum, ad d-fkeɣ ttafaṣil di lmewḍuɛ-agi, bac kan nawi lɛibra, ma ɣ-d-yeḥku Rebbi الأقوام السابقين, bac nekni ad nawi lɛibra. U tagi من إعجاز القرآن الكريم. Yeḥka-yaɣ-id ayen yeḍran di zzmanat imezwura, qbel lbiɛta n Nnbi صلى الله عليه وسلم, yerna d tidet. U daɣ nezmer naf tidet-agi daɣ deg wayen i d-yeggran iṣeḥḥa, yeṣfa, ama di Ṭṭawrat, ama di Linǧil, ad tesleḍ ncallah ttfaṣil, amek ara neḥfeḍ lɛiber ɣef tigad-agi i d-yebder Rebbi subḥanu, الأقوام السابقين, di ddurt wayeḍ beɛd 15 yum, a gma-tneɣ Ɛebdelwahab. Ncallah, di lehna, Docteur, nessaram ad d-theggiḍ i useqsi-agi. Mazal-iken-id dima di nnuba n ddin akked tcerɛit, akked Docteur Bouizri, akken nemsaɣ tannumi yid-wen yal lexmis. Ad nkemmel a ccix ɣef yiwen useqsi ɣef lḥaraka l-Aḥmadiya, imi yefka-t-id yiwen n gma-tneɣ acḥal ayagi, Nassim, tenniḍ-as i wakken ad ak-d-rreɣ ɣef useqsi-agi. Gma-tneɣ, asteqsi i d-tefkiḍ s wazal-is s waṭas, aṭas i t-id-isteqsayen fi lḥaqiqa, ama di ṛṛadyu, ama berra i ṛṛadyu. Tagi, l-Aḥmadiya, d yiwet n lḥaraka i d-ilulen di Lhind. Lhind. Tmurt n Lhend. Tmurt n Lhend, deg useggas n 1900. 1900, 1900. Wi tt-i'essen, wi tt-ixedmen, d yiwen qqaren-as Ɣulam Aḥmed Al-Qadyani. Ɣulam Aḥmed Al-Qadyani, ilul 1839 i ilul. Wagi yebda-tt, yella d ineslem. Yella d ineslem, normal. Mbeɛd ikcem-it kra, yeɛni kra lafkar akkenni, yeqqar-asen, nekkini mujaddid lɛaṣer, yeɛni wwiɣ-d ḥaǧa tajdidt, ajdid. Yeqqar-as nekkini mulham min Allah, yettwellih-iyi Rebbi, d Rebbi yettwellihen. Yeqqar-asen Ǧibril yettawi-yi-d lweḥyi. Am akken, yeɛni, bɣiɣ ad d-iniɣ am akken irra iman-is d nnbi. Yeqqar-asen yettawi-yi-d lweḥyi, am akken d-yusa lweḥyi s Lqur'an i Muḥemmed ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam. Dagi tebda tuccḍa, tebda tuffɣa n ubrid. Ihḍer-d ɣef temsal, lǧihad-agi, ma kac min ula qrib yili, aṭas n temsal, yeɛni, i d-yenna, u lmewḍuɛ-agi aṭas n ttfaṣil i yellan. Nekk ugadeɣ weɛdeɣ-as ad d-fkeɣ kra kan n tiririt, ma mazal aɣbel-agi ileḥḥu, ilaq ad d-nuɣal ar ɣur-s. Walakin yella anda yella uɣbel akter, llan wigad tura ṭṭafaren lmewḍuɛ-agi, yeffeɣ-d di Lhind, yewweḍ ɣer tmura aṭas. Yelḥa, yelḥa. Yelḥa, ccɣel baṭṭal-nni, d aṭṭan ikecmen ṣṣeḥḥa, tazmert, lǧessa n bnadem, ileḥḥu daxel-is. Lqadyaniya, neɣ Laḥmadiya, tagi d yiwet n lḥaraka ur nelhi wara, ur nesɛi ara aẓar ɣer tcerɛit n Sidi Ṛebbi. Dagi ad d-iniɣ ay atmaten, Ṛebbi subḥanu i d-iceggɛen imceggɛen. D netta, mačči win yurgan, dɣa ad s-yini kan qqleɣ d nnbi, neɣ d Lmehdi Lmuntaḍer, neɣ acu. Xaṭi. Yella tilifun a Racida, nezwir di tilifun. Xaṭer awal nezmer. Ṣafi, mačči kan akka, as-yini yiwen nekk aql-i d Lmehdi Lmuntaḍer. Mbeɛd mi iruḥ ṭṭbib, ad t-yafen belli d amuḍin, netta d ahlak i yehlek, yettimajini belli d netta Lmehdi Lmuntaḍer, mbeɛd yettxerrif ukada, tikwal wigad s-ttaken tameẓẓuɣt, yeqqar waqila yesɛa lkaramat, waqila yesɛa, ay atmaten, ulac wara d-yini wala nekk d nnabi tura. Imceggɛen n Sidi Ṛebbi, les prophètes, les messagers, dayen. Iceggeɛ-iten-id yakk, ama Sidna Nuḥ, Sidna Ibrahim, Sidna Ɛisa, Sidna Musa, Sidna Yunus, Sidna Yusef, kada, almi Sidna Muḥemmed, ɛalayhim ṣṣalatu wassalam, akken ma llan. Mbeɛd yennekmal ddin, akken d-tusa di Leqran Karim, di suret n Lmaida, yenna-d Ṛebbi: "اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا." Yennekmal ddin, amceggeɛ aneggaru d Muḥemmed ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, yekfa wawal. Tura yeggra-d win ara itebɛen abrid n Ṛebbi d nnbi, a lxir a rrbeḥ, d abrid n sslama ur tekki ndama. Ma yella d lfelsafat-agi yakk, d lḥarat-agi yakk, ila axirih, yettawin des fois les jeunes deg yir abrid, ad s-ilaq ad ttḥadren iman-nwen, lɛaqida, linḥiraf di lɛaqida, d ayen iweɛren s waṭas. Yerbeḥ a ccix. Ad nruḥ ad nkemmel deg usawal-nwen. Naɛima, a lxir. Lxir ɛlikum. Merḥba yes-m. Naɛam, yerbeḥ. Allô. Naɛam. Nsell akken ilaq a weltma. Semḥ-aneɣ a weltma, ur d-ifiɣ ara usawal-nni-inem akken ilaq, ad d-nernu isawalen-nwen akka alamma d ttnaṣfa n wass. Nesɛa asiwel-nniḍen. Weltma-tneɣ Sabrina, a lxir, merḥba yes-m. Allô. Merḥba yes-m a weltma. Yesselmak, sslam ɛlikum. Ɛlikum ssalam. Nesteqsi ccix, sɛiɣ yiwen usteqsi. Naɛam, yerbeḥ. Ixḍeb-iyi akken yiwen. Mbeɛd yemmut, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Yeɛfu Rebbi. Mbeɛd yemma-s at uxxam-is akken i yebɣan ad yawi gma-s nniḍen. Mbeɛd kra n lɣaci, wid iqqar xaṭi, wid iqqar. Wagi d aseqsi-nnem a weltma? Nefhem-ikem-id akken ilaq, ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu. Saḥ, lehna. Iban useqsi-agi-ines, docteur. Naɛam. Yeɛni, lḥemdulillah, imi bɣan ad tt-awin i gma-s. Yeɛni, nekk tura ttṛajuɣ ad d-inin nniḍen. Xaṭer llan qqaren ṭṭira, c'est-à-dire, ad s-inin, déjà tečča aqerru-s qbel ad d-taweḍ s axxam. Xaṭer tella tagi, ad xeḍben taqcict. Ma yella yemmut uqcic-nni, kullec ad s-sbibben i teqcict, tameṭṭut-agi, ilaq ad nebɛed fell-as, tafamilt-agi, tečča aqerru-s qbel ad d-taweḍ, ukala. Wellah, ad am-d-iniɣ ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, tura kan, madam, yemma-s n uqcic-agi tebɣa-kem i yemmi-s wayeḍ, ma tqebleḍ kemmini, mačči bessif fell-am. Ma yella ul-im yertaḥ s rrḍa-inem, ad am-iniɣ ruḥ besslama. Yekteb-am Rebbi axxam-agi, ruḥ s axxam-agi. Bcerṭ ad tiliḍ teqbleḍ s lebɣi-m. Mačči s wayen nniḍen, s chantage neɣ ad tsetḥiḍ, neɣ xaṭi. Ccreɛ yefka-yam lebɣi-m yennekmal. Amezwaru ur yektib ara Rebbi subḥanu, yura-yas yemmut, fell-as yeɛfu Rebbi. Nitni tura, tafamilt-agi, bɣan ad kem-awin i wayeḍ. Wali ma yella yeffeɣ fell-am, tqebleḍ, tukada s rrḍa-inem, ad iɛin Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi zzwaǧ amerbuḥ. Ncallah. Ad d-nernu isawal nniḍen. Lxir a Naɛima. Axir. Muqel, argaz-iw yettẓalli taǧǧalt. D acu lḥukm-ines? Akken daɣen, tilwaṭ, ggareɣ-tt ar temjilt, yeǧǧuz neɣ xaṭi? Acu, ɛawed-d kan. Tilwaṭ, tilwa n lqahwa. Ah, yerbeḥ. Ṣaḥit, akka ken-iɛawen Rebbi. Tfehmeḍ aseqsi-agi, tenna-k argaz-iw yettaǧǧa taẓallit, acu d leḥkem? Yettaǧǧa taẓallit. Wis sin, tilwa n lqahwa, ṭeggareɣ-tt ar wanda yecmet, ɣer tmejjirit. Acu lḥukm? Maɛlic, tazwara di telwa-agi, tagi tekcem di lsivism, a weltma Naɛima, di lḥaḍara-nneɣ. Ur ilaq ara tamejrit-nni n waman ukada tettwaxdem i wayen nniḍen, mačči i wannect-agi, xaṭer ma yella iḍegger telwa, iḍegger mbeɛd iqecran n lbaṭaṭa, mbeɛd ad tuɣal tebbuc akk ddeɛwa di lbaṭima, ad tebbuc akk ddeɛwa, xaṭi. Tagi, mada bik kul ḥaǧa deg umkan-is, tbis la poubelle. S acasu aberkan, ad tawim warrac ad tessufɣem la poubelle, d aya kan. Ma d ayen yeɛnan argaz-im, yettẓalla, yettaǧǧa-tt, ad t-id-yehdu Rebbi. Déjà, di teqbaylit qqaren yiwen wawal igerrez, dayma ttɛawadeɣ, yir ccɣel yettgalla di bab-is. Yir ccɣel yettgalla di bab-is. Yeɛfu idɛan. Alors, surtout akked Rebbi subḥanu, yiwen yettẓalla, c'est des engagements, yexdem engagement akked Rebbi, ad s-iqqar nekk ad ẓalleɣ, après ad tt-yeǧǧ. Neɣ ugad yettẓalla s akken congé sans solde, surtout di ccetwa, mi d-tekcem ccetwa, asemmiḍ, agris, dɣa s-yini bqa ɛla xir taẓallit, aha kan, ar tafsut di lehna. Wa yekcem à l'hôpital rǧawna neɣ ɣer sbiṭar, dɣa s-yefk lcongé ma d-iffeɣ si sbiṭar, ula n ugad si sbiṭar ɣer tmedduḥa, ɣer meqber direct. Ulac akk wigi iḍemmen iman-is. Ṣafi, Rebbi yenna-d: "Waɛbud rabbaka ḥatta ya'tiyaka l-yaqin." Ɛbed Rebbi alma temmuteḍ. U taẓallit d tagejdit n ddin, u lha ar bnadem ad ilɛeb yes, ad tt-ittẓalla, ad tt-iǧǧa. Tura netta ad yeqḍu ussan-nni, yeɛni, ur iẓul ara. Wa iẓul, ncallah Rebbi leḥmala n tẓallit deg wul-is, ur t-ifeq Rebbi. Ncallah. Ad d-nernu isawal n Nassim ɣer yilem 26 22 90 41, daymen akked Docteur Bouizri. Ɛelxir a gma. Ɛelxir. Alo. Merḥba yes-k. Ad neqqim dima yid-wen di nnuba n ddin i d-ittɣenna ɣur-wen sɣur Docteur Bouizri, ayen i ken-iceɣben. Ɛelxir a gma, merḥba yes-k. Oui. Moi, je voulais أول الشيخ نبدأ أحمد الوحيد. يقال في القرآن: "ولو تقول عليك بعض الأقاويل لأخذنا عليه باليمين". يعني المتقول على الله من المستحيل أن يعيش أو أن تزدهر دعوته، ونحن نرى أن دعوته قد ازدهرت وقد انتشروا. فما الرد على فضيلتكم على هذا السؤال؟ نعم. Ad tessawal n ṛṛadyu, qqim di lehna. Ɛawed-d aseqsi-agi, Ɛezdin seg Iɛeẓẓugen ɣef Laḥmadiya. D tidet, yeɛni, yefka-d yiwet n laya deg umkan-is, yeɛṭih ṣṣeḥḥa, s ibarek Rebbi, mmi-tneɣ Ɛezdin si Ɛẓazga. U d ayen yessefraḥen s waṭas mi naf lweɛy-agi s ilmeẓyen-nneɣ, yeɛni, ttarran lbal-nsen, lwelha-nsen, lumuṛ-agi i iceɣben, d ayen igerrzen, daymen asteqsi d tasarut n tmusni. D akken, Si Ɛezdin, ayen d-yenna akka d tidet, walakin mačči meɛna-s ma tentacer neɣ tezdaher, lmeɛna-s dayen tewweḍ ɣer lḥedd-is. C'est-à-dire, tuɣal tesɛa azal, d tin ara idumen, xaṭi. Ad d-fkeɣ kan mital, nuɣal ar tarix. Di zzman n Bubekr Ṣṣeddiq, yaxi, iffeɣ-d umi qqaren Musaylimatul Kadhab. Wagi yedɛa nnubuwa, s-iqqaren kini d nnabi, kini d nnabi, kini d rrasul. Mbeɛd lmurtaddin i yeffɣen uɣalen-d tebɛen-t, ḍefren-t. Yebḍa almi yesɛa lqewm aṭas i yeddan yid-s. Teḍra mbeɛd mi yiwet lmeɛraka, lgirra ger inselmen f uqerru-nsen d Bubekr Ṣṣeddiq, lxalifa amezwaru n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, akk Musaylimatul Kadhab akk d l'équipe-ines. Acḥal i yemmuten? Mmuten 70 n wigad iḥefḍen awal n Ṛebbi. 70, meɛna min ḥafaḍat Lqur'an Lkarim min ṣṣaḥaba. Mɛarakat Lyamama, d wid yesɛa Ɛumar ben Lxeṭṭab, mbeɛd yenna-yas i Bubekr Ṣṣeddiq: يا أمير المؤمنين، لقد استحر القتل في قراء القرآن. Istaḥerra, di taɛrabt, meɛna ictedda. Aṭas i yemmuten seg wigad iḥefḍen awal n Ṛebbi. Din i s-yenna ad nejmeɛ Lqur'an Lkarim. Dɣa yefka-d lamer. Dɣa din tuɣal ɣer ttarix, wala ɣer 15 leqrun ar deffir, bac ad d-iniɣ a Si Ɛezdin, cci-agi yella kan akka ad d-iffeɣ yiwen, ad ak-yini, ad d-issufeɣ ddeɛwa tajdiṭ. Ad yesɛu wigad i t-ittabaɛen. Ad yesɛu lɣaci, normal. Mačči madam yesɛa lɣaci, madam lexbar-is yeffeɣ, ṭṭafaren-t medden, lmeɛna-is d tidet. Wagi d-smektiɣ a Si Ɛezdin, yeffeɣ-d yiwen Meḥmud Ṭaha, win isem-is d-iffɣen di Sudan. Yebḍa almi s-iqqar taẓallit, ilaq ad ẓallen lɣaci, mi wwḍen ar yiwen n daraja belli umnen 100%, ilaq ad ǧǧen taẓallit. Nnan-as pourquoi? Yenna-yasen Ṛebbi d-yennan di Lqur'an, tura nuɣal ar tefsir, ttawil. D ayen mi weɛdeɣ gma-tneɣ Ɛebdelwahab ad uɣaleɣ ɣer lmewḍuɛ n tefsir. Acu i s-yenna? Yenna-yas Ṛebbi d-yennan di Lqur'an Lkarim: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Ɛbed Ṛebbi alamma tesɛiḍ lyaqin, meɛna tumneḍ s Ṛebbi sûr, c'est pas la peine mbeɛd taẓallit. Akka i yefhem laya. Mi umnen-t medden, umnen-t, c'est bon, yesɛa les clients, yesɛa lɣaci, ddan yid-s ukada. Walakin di tidet, di tefsir laya-agi, acu lmeɛna-is? Lmeɛna-is ɛbed Ṛebbi alamma temmuteḍ. Lyaqin-agi lmeɛna-is d lmut, mačči lmeɛna-is التحقق من صدق النبوة neɣ الرسالة neɣ الربوبية والألوهية. Mačči d wagi lmeɛna-is. Yella usteqsi? Nesɛa asiwel nniḍen. Ar lxir a gma. Ar lxir. Ar lxir a madame. Merḥba, merḥba yes-k. Bɣiɣ ad ẓalleɣ, ur ẓriɣ acu yettaṭṭafen ẓalleɣ. Wagi d aseqsi-inek? Wagi kan. Yerbeḥ, ad tesleḍ i tiririt sɣur ccix. Ṣafi, ad uɣaleɣ ad kemmleɣ kan cwiya n ttefṣil f ayen yeɛnan gma-tneɣ Ɛezdin. Alors, atan iɣ-d amexluq-agi d-yeffɣen akka di Sudan, imi yewwi-d laya-agi, iruḥ iddimaṛi si laya bac ad t-amnen medden. Yenna-as Ṛebbi d-yennan: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Walakin ifhem-itt mačči akken i ilaq ad tt-yefhem. Lyaqin meɛna-s dagi d lmewt. D ayen mi tura ad uɣaleɣ bac ad d-rreɣ tiririt i Si Ɛezdin, ad d-iniɣ mačči mkul ddeɛwa ictaharet dɣa سيكتب لها الخلود. Madam atan lweqt n tedwilt qrib ad ifuk, ad d-weɛdeɣ daɣen, ncallah, dders wayeḍ, yeɛni lḥiṣa tadwilt tayeḍ, بعد 15 يوم, ad d-uɣaleɣ temsalt-agi n Laḥmadiya, xaṭer ttṛajuɣ ad d-asen-steqsin wiyaḍ, bla ccek, madam ass-agi slan cwiya n tiririt, fkiɣ-d kan cwiya l'historique, belli 1900, di tmurt n Lhend, ansi d-tekka, ukada, tewwi-d cwiya lafkar, acu d-yenna umexluq-nni, as nekkini ka d nnabi, nekkini mulhem, inzel-d fell-i am akken d-inzel Lqur'an f Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yernu yebda ka daɛiya islamiya, bac ad nemsefham. Yebda yettmeslay s yisem n Lislam, normal. Walakin, lil'asaf, ulac wi iḍemnen iman-is, ad tafeḍ yiwen yelḥa normal, ad d-yas yiwen wass, dɣa ad yeffeɣ abrid, ad yecceḍ, yettkemmil tuccḍa-nni, surtout yettaf ugad i s-tt-ixeddmen ifadden, i s-iqqaren lkuraj, a Buɛlam zid lgeddam, aql-aɣ yid-k, d tagi i yettawin medden deg yir abrid. C'est pour ça i teqbaylit qqaren daymen, ad ken-yawi Rebbi deg ubrid n sslama, ur tekki nndama. Mačči win yentacren, dɣa linticar-nni ad tt-neḥseb d ddalil belli ṣṣeḥḥa. Ad ak-d-iniɣ awal nniḍen, wigad d-iqqaren Rebbi mačči yiwen i yellan, ihma wala ass-agi. Ad truḥeḍ Lhindus, ɛebbden izgaren, yeɛjab-a tura teṭṭef aqcic di tmurt-nneɣ, yesɛan sin, ɛebd tafunast. Oui, c'est pas possible. Llan ugad ɛabadat lbaqar, llan ɛabadat lḥaǧer, ass-a, ɛebden iẓra, llan win qqaren ṣṣabi, ɛebden itran, ɛebden itran, llan ugad ɛebden lmajus, ɛebden times, llan lbudiyun, d lmalayin, yeɛni, mačči kan, llan ugad s-qqaren Rebbi mačči yiwen. Mačči yiwen, tlata xeddmen d yiwen. Trois égale un, égale trois, tcekcuka, le Père, le Fils, le Saint-Esprit, ukada. Walakin nekkni Rebbi yiwen, nesteqsi ama yeɣra, ama ur yeɣra ara, ama kini Rebbi ur yesɛi acrik. Yefra wawal, u Rebbi yenna-d di Lqur'an Lkarim fi surat Al-Anbiya, l'aya 25. Uɣal ar ɣur-s ad tafeḍ: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Tagi. Tis snat f lqadiya neɣ lbaha neɣ laḥmadiya-agi, ad nehder d Rebbi kan ɣef lbahaiya u lbabiya, aṭas n lumuṛ, yeɛni, aṭas n lumuṛ i d-yeffɣen di lumuṛ-agi n lɛaqaid. Alors, yenna-d Rebbi, Rebbi yiwen, قل هو الله أحد, u yenna-d Ṛṛasul, xatam nnabiyin, d Nnbi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, u yenna-yaɣ-id kadalika: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ad temmtem d inselmen, mačči d ibahaiyin, mačči d iqadyaniyin, mačči d ikefriyen, mačči. Wagi d abrid n sslama ur tekkin da Mass Ɛezdin, ad ken-d-fkeɣ ttiɛad wayeḍ beɛd 15 n yum, Rebbi subḥanu, ad nefk tafaṣil akter f wayen yeɛnan laḥmadiya akked kra n tafasir di Lqur'an Lkarim. Ncallah, Ccix, ad nkemmel useqsi-nni n gma-tneɣ, ini-ak ur zmireɣ ad ẓalleɣ. Gma-tneɣ Cakani, ruḥ ad tẓalleḍ. D aya kan. Teẓriḍ, cciṭan isemma-yas Rebbi, isemma-yas lɛadu lmubin, l'ennemi déclaré. C'est-à-dire, mi iruḥ ad iẓẓal, ad s-d-yefk ssebbat. Sel-d mliḥ a gma. Ssebba tamezwarut akkin, tura ma ur tezwiǧeḍ ara akkin, ad tzewǧeḍ. I ma tzewǧeḍ akkin, ad tafeḍ lxedma. Ma tufiḍ lxedma, ad k-yini ad tesɛuḍ axxam, aql-ik i taddart, asemmiḍ ukada. Ma tesɛiḍ daɣ lxedma, tesɛiḍ axxam, tesɛiḍ tameṭṭut, tesɛiḍ dderya ukada, ad s-tiniḍ, bon, ad la retraite, pourquoi pas? Tura aql-i axeddam, ccɣel-a, ɣer teḍreḍ, mi d-wwiɣ la retraite, dɣa bien. Tigad-agi qqar-asent ssebbat. A gma ɛzizen, cciṭan d aɛdaw n Rebbi, d aɛdaw-nneɣ, ur yesɛa lkunji, ur yesɛa walu. Ccɣel-is d nekkni. Ad yexdem ccɣel. Ad k-d-fkeɣ yiwet tura s taɛrabt-agi yesɛa azal n Buṣiri. Ini-k: وخالف النفس والشيطان واعصهما، وإن هما محضاك النصح فاتهم، ولا تطع منهما خصما ولا حكما، فأنت تعرف كيد الخصم والحكم. Tanefsit nneɣ, tanefsit n bnadem akked cciṭan ttemɛawanen, xedmen solidarité, xedmen contrat gar-asen, bac ad d-iterwin amdan. Taẓallit iferreḍ-itt Rebbi subḥanu, nca ad d-yehdu Rebbi akk bac ad neẓẓal. Fessuset, useqsi win yesɛan 90 sna yettẓalla, ad s-tiniḍ, depuis quand, akin seg wasmi sɛiɣ 10 snin. 80 sna, taẓallit fessuset, xfifet, am ccetwa, am unebdu, am lexrif, ukada, normal. Cwiya kan courage, dɣa ad tebduḍ, ncallah, wakka Rebbi. Ncallah. Ad d-nernu aseqsi n, ad nekfu kan ihi deg wawal-ik, Ccix, ad k-iniɣ tanemmirt imi d-telliḍ yid-neɣ, aṭas i d-nesfayed yid-k di nnuba-agi n wass-agi. Tanemmirt.